Gall bwyta'n iach fod yn her yn ein bywydau bob dydd. Dyma pam ein bod yn cynnig newidiadau a fydd yn helpu pobl I wneud diwylliadau iachach o'r ddewis bwyd a diod. Rydym eisiau cefnogi bwyta'n iachach y tu allan i'r cartref. Trwy gwneud yn gyfraith I fusnesau bwyd fel bwytau a siopau takeaway ar ddangos labelu sy'n nodi nifer y caloriau. A thrwy gyfryngu a faint o diolydd meddal llawn siwgr sy'n cael ei gweini. Helpu I wneud y dewis iach yn ddewis hawdd. I gael rhagor o wybodaeth am yr ymgymhoriad ar yr amgylchedd bwyd iach, ewch I llaw.cymru/ymgynghoriadau.